Shv̀ngkà tāshìnøng we shvngbe mvdv̀m Gvray mòngsvròng laq tuq daq. Dèni tāshìlv́m Gvray mòngkà nø Màko dvbùshv̀ng mòngkà 6 tut 30 ciq kèní 34 ciq høq rølv́m íe. Vsvng 5000 gø shá mò we dv́ng dvzv́rrì nø Yesu yv́ng kø̀m ráì nø angmaqí waapmà rì nvng shvngøtnapmà rì shvngbe ang svng dvtáòe. Angmaqí v́mpà v́m gø mvlú nò høq vsvng rì vtíshì we luq rvtnø Yesuí goqcv́nrì svng shø̀m wacè mòngzv̀r we tiqyv́ng dìì nø nashìá mì a lòe. Wervt angmaq nø kùngshí zúnshì nø kupa shø̀m wa zø̀r we tiqyv́ng svng dìá mì. Inìgø angmaq búng we svng yà ngò nø angmaq svng sháò vsvng rì nø mvrìng rvgaq kèní gø vdàmdàm we yv́ng svng kvlvng nø angmaq vzv̀ng dvtuqshìá mì. Yesu nø shø̀ kèní léshì daqì ke vsvng luksuk yv̀ng bǿà nìnø angmaq nø roqshú màdá we vyv̀ngré dø í rvt angí angmaq svng mvre lu ngà nø angmaq svng mvshǿr mvme pv̀n shvngøt pà ngòe. Shvngbeí Gvray mòngzvròng leq lúnnøng.